Pahng pac, rit pac pahngon, use nohfohn, tuhlihk nahtuhl Alik Lwelah. Tohkohl, tukun se ingacn pa tuhlihk nahtuhl Andrew. Kuloh ma luhlahp nuh suwos, tuhlihk nahtuhl Kini, ke ahkowos in kahsruh Christmas lasr ke yac se. Kuloh ma luhlahp nuh suwos. Kihsen siyuck pa, Merry Christmas nuh sin mwet nuh kwewa, pacl lasr uh kuht tuh ao se ingena. Ao se, srackna kain in mahs uh pa lah, kihsen siyuck se muhtwacn lasr, mwet nuh kwewa, kuht in tuhkweni ahksahfyelah Christmas lasr. Kuht akihlen pac lah use soko inge pa nuh ke pacl uh. Program nuh ke pacl se, ma luhlahp ke on nuh kwewa tuhkuh an, in kuh in pa inge atac in pihsrpihsrpac nuh in sa, in na ma kuht kuh in oraclah sahflah ke lwen. Oruh use tukun, sucu se tukun, sucu se ma inge, tukun Alik Lwelah pa nuh ke kalweni Andrew. Tukun Andrew pa inge tahfwelah an, kuht ac kalweni pac. Edmund, Wendy Amos. Tana luo ma us muhta inge pa Sui Tolino, Sui Nena. Sui, Sui. Tuhlihk muhtwacn luo mouls ma inge pa Elos oraclah A se ac N se, alu lena. Sang sie pahpah, ahkfahsrye lalos, kuloh ma luhlahp. Sucu Malik Nuhnak, luhngse mwe fahk Christmas nuh suwos nuh kwewa. Sucu se ma ahkolah pac pa engan in wi pac fahk pac in kahsruh church lasr uh. Ke srihpac se inge, kuht pahng nuh sin mwet nuh kwewa ma mwesahs in wi kuht, kuh engan in tuhkuh wi kuht ke pacl in sang. Kuloh ma luhlahp, Merry Christmas, ac Happy New Year nuh sin mwet nuh kwewa. Kuloh.